E sta volta, alora quel Maren là, incaminava, sa, el Maren l'à faì la squadra, la società, e ora l'ò trovà dopo un periodo, el Milan, sì, parché altre squadre, società grose cusì. Dio buono! Mamma mia! Umbi! Portiere, portiere, ma... Dio povero! No, là, no! Forza Pietro! Bravo! Bravo! Bella Marco, bravo! Vai via solo, vai. Vai al centro. Pasa che paia. Bene, bene. Dai, caso, no xe posibile. Quelli che vedeva dall'altra parte. Guarda che ce l'hai, guarda che ce l'hai! Parla, porta, dai, compagno. Dai, compagno. Riserva. Ma dai, un po' così. Era salvà la partita anche el gol, eh. Anche el gol salvà la partita.